dilarak ya. Sawise mengkono Nabi Musa nuli andhawe maring kaume supaya padha tobat saking nyembah pedet emas mau. Aturane tobat yaiku Bani Israil didhawuhi nglumpuk ana ing tanah lapang kanthi anggo gegaman. Nuli Allah Ta'ala nitahake petang lelimengan. Kemudian Allah menjadikan sekitarnya ya, sekitar tanah lapang tersebut itu gelap gulita, maksudnya itu seperti itu ya. Sehingga siji lan sijine ora padha weruh apa-apa. Nuli miwiti paten pinaten sak kaume nuli paten pinatenan sak kaume dhewe. Ya, ini ada ya, karena ketika itu ketika ditinggalkan ya, ketika ditanggalkan Nabi Musa ya, Nabi Harun yang ditinggal Nabi Harun yang disuruh menjaga kaumnya itu tidak direken ya, malah ada namanya Musa Samiri ya. Kaum orang munafik ya, sebetulnya munafik ya, bukan orang Islam pada waktu itu ya, menyusup namanya Musa Samiri ya. Dia tahu ya, dia membuat pedet ya. Karena ketika itu ya, malaikat Jibril itu menjemput Nabi Musa ya, untuk munajat ya, untuk munajat selama 40 hari ya. Selama 40 hari meminta petunjuk ya, yang mana di dalam 40 hari tersebut nanti diturunkannya namanya Taurat wal Furqan tadi ya. Ya, itu dalam 40 hari 30 hari itu Zulqa'dah atau Apit, bulan Apit ya, 30 hari ditambah 10 hari bulan Zulhijjah ya, itu jumlah ya, waktu bulannya kalau Hijriah itu seperti itu ya, keterangan seperti itu ya. Nah, itu ketika ditinggalkan Musa Samiri ya, itu membuat pedet-pedetan emas ya. Pedet-pedet ya, membuat pedet ya, atau anak anak sapi ya. Karena pada waktu itu zaman Nabi Musa itu banyak sekali orang menyembah sapi ya, sampai sekarang juga itu ya, seperti orang India itu, orang Hindu itu ya banyak juga yang menyembah sapi. Ketika itu juga banyak sekali yang menyembah sapi ya. Kemudian ya, Musa Samiri yang biasa menyembah sapi itu membuat anakan sapi atau pedet yang terbuat dari emas ya. Musa Samiri itu orang yang pintar sekali membuat patung dari logam ya. Dia melihat kehebatan kuda yang dinaiki oleh dinaiki oleh malaikat Jibril ya, untuk menjemput Nabi Musa tersebut ya. Yang dinaiki malaikat Jibril itu kuda tersebut ketika menginjak tanah ya, tanahnya yang tadinya kering tidak ada apa-apa, begitu terinjak itu akan tumbuh kuda kehidupan namanya, kuda bahasa Farasul Hayah ya, Farasul Hayah, kuda kehidupan. Jadi ketika menginjak semuanya ada hewan mati itu diinjak itu akan hidup. Ketika menginjak tanah ya, tanahnya tidak ada apa-apanya, itu begitu diinjak itu tanahnya akan tumbuh-tumbuhan, sukat atau apa itu akan tumbuh ya. Padahal tadinya tidak ada apa-apa. Itu kehebatan kuda yang dinaiki oleh malaikat Jibril, namanya Farasul Hayah ya. Melihat kehebatan kuda tersebut, Musa Samiri kemudian mengambil tanah yang di tempat pijaan dari kuda tersebut ya. Kemudian diambil tanahnya, kemudian buatlah tadi anak lembu ya, patung dari anak lembu yang dibuat dari emas. Nah, emas tersebut sebetulnya merupakan pinjaman orang-orang Yahudi ya, orang-orang Yahudi meminjam kepada orang-orang Kipti ya, dengan alasan untuk mahar atau perkawinan ya.
kemudian dikumpulkan, kemudian sebelum pergi ya, sebelum pergi melarikan diri dari Mesir itu meminjam emas banyak sekali ya. Dalam itu alasannya untuk pertalian ya, untuk mahar atau apa untuk pernikahan anak-anak mereka ya. Dipinjamlah banyak sekali emas ya. Itu kemudian setelah itu pergi ya, maksudnya supaya orang-orang Kipti atau orang-orang Mesir, penduduk Mesir itu ketika pergi itu mau mau menututi ya, mau memburunya ya. Itu membawa banyak sekali emas kita dipinjam, itu supaya mau ikut-ikutan mengejar ya, itu maksudnya meminjam itu memang diperintahkan oleh Nabi Musa tersebut itu. Nah itu kemudian oleh Musa Samiri rekan-rekannya itu emasnya itu dikumpulkan supaya dikumpulkan pada suatu tempat dipendem ya itu. Kemudian ya dibuatlah ya akal-akalannya, setelah tidak tahu ya diam-diam diambillah emas-emas tersebut, perhiasan-perhiasan tersebut, kemudian dijadikan anak lembu tersebut ya. Jadi anak lembu tersebut ya, anak sapi tersebut itu dibuat dari emas ya, emas pinjaman dari kaum Kipti atau kaum Mesir, atau kaum penduduk Mesir tersebut, kaum Kiptiyah, Al-Kiptiyah ya. Nah itu setelah jadi anak pedet kemudian dimasukkanlah tanah yang pijakan dari kuda yang dibuat yang ditunggangi oleh malaikat Jibril tersebut ya, dimasukkan ke dalam anak pedet yang dibuat dari emas ya. Kemudian emasnya dari emas, kemudian juga diberi perhiasan berlian atau apa itu, manik-manik itu ya, jadi kelihatan mewah ya. Kemudian Musa Samiri mengajak teman-temannya supaya menyembah, orang-orang Yahudi disuruh untuk menyembah pedet tersebut ya. Ya. Nah itu karena setelah Nabi Musa itu pulang melihat kaumnya itu pada menyembah pedet, itu begitu marahnya. Marahnya pertama ya karena Nabi Harun ya, karena Nabi Harun itu yang dipasrahi untuk menunggi, ternyata tidak mau tidak bisa menghalang-halangi kaumnya untuk selalu menyembah Allah ya, tidak bisa berbuat apa-apa Nabi Harun ya. Saking marahnya ya, sampai digeret, dilarak, janggutnya itu ditarik-tarik ya. Ya. Kemudian Nabi Musa menyuruh kaumnya yang pada menyembah ya, tidak semuanya ya, tidak semuanya itu menyembah, itu ada juga sebagian yang tidak ikut menyembah pedet tersebut ya. Jadi supaya tobat ya, tobatnya itu supaya membunuh diri ya. Ada beberapa versi ya, ada yang mengatakan supaya membunuh diri sendiri ya, memegang pisau atau benda tajam ya, kemudian untuk membunuh diri sendiri. Ada yang mengatakan seperti di sini itu mereka disuruh membawa benda tajam ya, gaman atau benda tajam ya, bendo atau pedang atau apa ya, pisau ya. Kemudian supaya berkumpul di suatu tempat yang lapang. Kemudian setelah berkumpul Allah menjadikan tempat tersebut gelap gulita. Kemudian setelah itu baru disuruh untuk saling membunuh ya. Itu para orang yang yang menyembah bedet itu untuk saling membunuh ya, itu ya, jadi tidak melihat satu sama lain, punya gelap gulita, saling membunuh dalam keadaan gelap, supaya masing-masing itu tega membunuh yang kebetulan mungkin anaknya atau saudaranya atau apa ya. Jadi ya, masing-masing jadi tegal ya. Jadi dibuatlah suasana yang gelap gulita. Bahasanakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun ya. Min ba'di mautikum summa ba'asanakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun ya. Kemudian setelah kejadian itu ya, setelah kejadian mereka menyembah berhala ya, menyembah pedet, kemudian saling membunuh ya. Kemudian Nabi Musa mengajak
berapa 60 atau berapa 60 kaum pilihannya untuk munajat ya, untuk munajat ya, untuk munajat ya, untuk munajat kepada Allah ya, ya untuk munajat kepada Allah. Kemudian orang-orang pilihan tersebut disuruh ke mana ya, Turisin atau kemana ya, itu kemudian Allah memberikan yukalimullah ya, wa idh qultum ya Musa lan nu'minal kahatan Allah jahratan fa akhadhatkum musaiqatu wa antum tanzurun ya. Itu ya, setelah kejadian itu memilih 60 kaumnya pilihan-pilihan itu untuk mengikuti Nabi Musa untuk munajat kepada Allah ya. Ya itu pilihan-pilihan dari orang-orang yang tidak menyembah pada tadinya ya, itu 60 atau ya. Kemudian diajaklah ke suatu tempat ya, miqatu rabbih. Kemudian Allah memberikan kalamnya kepada Nabi Musa, kemudian kaumnya juga diperdengarkan ya. Tapi kemudian tidak terima dengan hanya mendengarkan apa yang didengarkan oleh Nabi Musa. Kemudian mereka masih meminta untuk melihat Allah secara nyata ya. Qultum ya Musa lan nu'minal kahata narallaha jahratan fa akhadhatkum wa antum tanzurun ya. Kemudian Nabi Musa mengatakan mereka matur ya Musa lan nu'minal kahata narallaha jahratan fa akhadhatkum wa antum tanzurun ya. Mereka kemudian Nabi Musa bingung ya, kemarin sudah ya, kenapa mereka itu dibunuh mati semua ya. Maka siapa yang akan menjadi saksi ya, menjadi saksi ketika Nabi Musa kembali kepada kaumnya ya. Kemudian Nabi Musa minta dengan sangat sungguh-sungguh untuk menghidupkan mereka kembali ya. Summa ba'atsanakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun ya. Kemudian summa ba'atsanakum min ba'dikum la'allakum tashkurun. Kemudian Allah membangkitkan mereka kembali setelah mereka mati, memang belum saatnya mati ya, kemudian dibangkitkan kembali. La'allakum tashkurun, supaya kaum Yahudi tersebut mau bersyukur, mensyukuri diberi kesempatan kedua untuk menyadari kesalahannya. Wa dhallalna 'alaikumul ghamam wa anzalna 'alaikumul manna wassalwa. Wa dhallalna lan paring ayub-ayub ya. Lan paring aup-aupan sapa ingsun ya. Wa dzallalan paring aup-aupan sapa ingsun ya, maksudnya menderi tempat menderi ngiup-ngiupi ya carane ya, cara senike. Wa dzallalan paring aup-aupan sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh al-ghamama ing pira-pira mendung, al-ghamama ing pira-pira mendung ya, cara bahasa Indonesia awan ya, awan tipis, awan ya. Wa anzalna nurunake sapa ingsun, wa anzalna nurunake sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh almanna ing man ya. Wasalwa lan ing salwa. Man itu suatu seperti minuman ya, seperti jelly, seperti apa minuman tapi manis seperti madu ya, itu. Kemudian wasalwa lan salwa. Salwa itu makanan ya, yaitu burung puyuh ya, yang sudah dipanggang atau burung puyuh, tapi ada yang merupakan kayaknya seperti bebek nih. Wasalwa lan salwa. Kulu padha mangan sapa sira kabeh, kulu padha mangan sapa sira kabeh min thayyibatima, saking bagus-baguse barang. Kulu padha mangan sapa sira kabeh min thayyibatima, saking bagus-baguse barang. Rozaqnakum kang paring rizki sapa ingsun kum ing sira kabeh. Rozaqnakum kang paring rizki sapa ingsun kum ing sira kabeh, atau rozaqnakum kang wis paring rizki sapa ingsun kum ing sira kabeh. Wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Wa ma zalamuna lan ora padha nganiaya wa ma zalamuna lan ora padha nganiaya sapa Bani Israil ing ingsun, walakin kanu tetapi ne ono sapa Bani Israil anfusahum ing awak dhewe ne Bani Israil
ing awak dhewe ne utawa ing awake Bani Israil, ing awake Bani Israil dhewe iku yazlimuna padha nganiaya sapa Bani Israil. Iku yazlimuna padha nganiaya sapa Bani Israil. Nalika sira kabeh Bani Israil padha matur marang Nabi Musa, "Duh Nabi Musa, kawula sedaya mboten badhe iman pitados dhateng panjenengan menawi kula mboten saged ningali Allah taala kanthi ngedeng." Nalika iku sira kabeh banjur disamber bledhek. Sabadane mengkono nuli Allah taala nguripake maneh marang sira kabeh supaya sira kabeh padha syukur. Ya. Supaya sira kabeh padha syukur. Supaya sira kabeh padha syukur. Bani Israil ing zaman Nabi Musa biyen, Bani Israil ing zaman Nabi Musa biyen tahu kaya kesandung oyot nimang ya. Bani Israil ing zaman Bani Israil ing zamane Nabi Musa biyen tahu kaya kesandung oyot nimang ya. Manggon ana ing ora-ora ora bisa padha bali menyang omahe. Ana ing ora-ora kono. Ana ing ora-ora kono Bani Israil diparingi rezeki rupa panganan kang arane man. Nah, manna. Rupa kaya blendok ya. Rupa kaya blendok ya. Lan manuk salwa gedene sak bebek ya. Bani Israil sakwise pirang-pirang puluh tahun manggon ana ing ora-ora tansah diayub-ayubi mendung lan nuli didhawuhi supaya mlebu ana ing desa. Didhawuhi supaya mangan sing enak lan dawuhe yen mlebu lawang desa supaya andhepe-ndhepe ya. Supaya mangan sing enak lan didhawuhi yen mlebu lawang desa supaya yen mlebu lawang desa supaya andhepe-ndhepe serta nyuwun lebure dosa ya, didhawuhi maca khittah ya, khittah maksudnya mugi nyuwun kalebur dosa kula ya, maksudnya seperti itu. Nanging dheweke kang padha zalim padha ngowahi pengucap ora muni khittah nanging muni hintah, tegese nyuwun gandum. Nuli wong kang padha nganiaya mau, wong kang padha zalim mau padha dituruni siksa saking langit sebab anggone padha fasik ya. Nah. Wa yuzkulna lil wa ma zulamuna walakin kanu anfusahum yadzlimun. Wa yuzkulna ya. Lan ing dalem nalikane wa yuzkulna lan ing dalem nalikane ngendika sapa ingsun ya, ingsun Allah ya. Udkhulu padha mlebu sapa sira kabeh hadhil qaryati ing iki desa ya. Atau hadhil qaryah maksudnya Baitul Maqdis ya. Fakulu mongko padha mangan sapa sira kabeh minha saking hadhil qaryah haitsu syi'tum ing dalem endi-endi kekarep sapa sira kabeh ya. Ing dalem haitsu syi'tum ing dalem endi-endi kekarep sapa sira kabeh. Rawadan kelawan jembar. Wadkhulu lan padha mlebu sapa sira kabeh albaba ing lawange qaryah sujadan halih sujud kabeh. Sujadan halih padha sujud kabeh. Waqulu lan padha ngucap sapa sira kabeh hittatun ing pengucap hintatun ya. Iku nglebur pira-pira desa ya.
khitatun iku nglebur pira-pira dosa ya. Naghfir mongko mesti khitatun nyuwun kalebur pira-pira dosa ya. Naghfir mongko ngapura sapa ingsun, naghfir mongko ngapura sapa ingsun Allah lakum ing sira kabeh utawa lakum marang sira kabeh. Khotoyakum ing pira-pira keluputan sira kabeh. Khotoyakum ing pira-pira keluputan ira kabeh. Wasanazidu lan bakal nambahi sapa ingsun al muhsinina ing wong kang padha gawe becik kabeh. Al muhsinina ing wong kang padha gawe becik kabeh ya. Wa zallalna alaikumul ghamam wa anzalna alaikumul manna wa alaikumun wasalwa ya. Ya setelah itu ya setelah dibangkitkan ya kemudian Allah menyuruh mereka wazallalna, kemudian Allah memberikan keteduhan tempat yang teduh, maksudnya memberi iup-iup ya, yaitu berupa mendung ya. Jadi selama mereka wa summa ba'atsanakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun wa dhallalna 'alaikumul ghamma wa anzalna 'alaikumul manna wassalwa kulu min thayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun ya. Kemudian Allah memberikan mereka keteduhan ya, diberilah iup-iup karena pada waktu itu di padang tih kayaknya ya. Itu selama itu di tempat itu sangat gersang ya, tidak ada tempat untuk berteduh ya. Karena tidak ada tempat untuk berteduh, kemudian Allah memberikan iup-iup berupa awan yang selalu ada di atasnya sehingga suasana menjadi teduh. Wa anzalna 'alaikumul manna, kemudian Allah juga menurunkan makanan yang berupa manna. Nah, seperti selai ya, seperti selai sekarang itu ya, mana ya, selai seperti selai dari madu mana ya. Kemudian salwa, yaitu burung ya, makanan dari burung yang besarnya seperti bebek. Tapi ada yang kalau di tafsir bahasa Indonesia itu burung seperti burung puyuh ya, burung puyuh panggang atau apa bagiannya ya, burung puyuh ya, atau mungkin burung belibis ya kalau ya. Kulu min thayyibati ma razaqnakum, kemudian mereka juga disuruh memakan apa-apa yang baik ya, yang diberikan Allah, yang Allah berikan rezeki, yang memberikan rezeki pada mereka. Wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun, mereka tidaklah menganiaya Allah ya, walakin kanu anfusahum yadhlimun, tapi mereka menganiaya diri sendiri ya. Ya, mereka itu diberi kenikmatan berupa manna dan salwa ya. Mboten wonten kliwat mbok ayate nggih.
Mafumiha ini bertanya Allah memberikan wa yadkullan tukulu hadil qaryah faqulu min haitsu syi'tum rawatan wa dukulul bab sujda wa qulu kitabun ya qulu min thayyibatin wa anzalna alaikumul manna wa salwa qulu min thayyibatin ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun ya wa yadkullan tukulu hadil qaryah Allah memberikan keteduhan ya diberi awan yang selalu menaungi mereka sehingga mereka selalu merasa sejuk ya. Kemudian mereka juga diberi makanan yang berupa mana ya dan salwa ya. Mana itu semacam jeli atau apa ya yang terbuat dari madu. Kemudian salwa itu burung ya, burung seperti bebek ya, besarnya seperti bebek ya. Ada yang mengatakan seperti buyung puyuh ya. Kulu min thayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Mereka itu dijatah setiap hari itu ya mana itu setiap hari itu satu sok ya, satu berapa itu ya. Itu setiap hari ya, setiap jam 1 atau jam malam itu turun seperti salju yang turun dari pohon-pohonnya yang ada di sekitarnya pada malam itu turunlah makanan yang berupa salwa. Kemudian mereka mengambil tapi dibatasi ya. Mana juga ya batasi. Tapi kemudian mereka mengambil lebih ya. Kemudian ketika pada suatu ketika ya Allah memerintahkan kaumnya Nabi Musa untuk memasuki suatu desa atau yang dimaksud desa tersebut ada yang mengatakan Baitul Maqdis ya, Baitul Maqdis sekarang itu. Nah, kemudian fakulu minha syi'tum ragata wa dukhulul baba sujda wa qulu khitatun filakum khotoyakum wasanazidul muhsinin ya. Kemudian untuk memasuki desa Baitul Maqdis tersebut ya, desa tersebut atau Baitul Maqdis tersebut ya, dan memasuki pintu desa tersebut dengan ini kalau di tafsir itu sujadan itu bukan sujud, ada rukuk dengan membukukan ya, dengan membungkuk ya, tidak benar-benar sujud, tapi dengan membungkuk. Waqulu khitatun, kemudian mengucapkan khitatun, maksudnya meminta ampunan ya. Naufil lakum ya, maka ketika masuk dengan membungkuk dan mengucapkan khitatun, maksudnya meminta ampunan dari dosa ya. Naufir lakum khotayakum, maka Allah akan memberikan ampunan kesalahan kalian semua. Wasanazidul muhsinin, dan Allah akan menambahkan menambahkan pahala kebaikan bagi orang-orang yang berbuat kebaikan. Fabadala alladzina zalamu qawlan ghairal ladzi qilahum fa anzalna 'alal ladzina zalamu rijzan minas sama'i bima kanu yafsukun. Fabadala mongko padha ngowahi. Babat dalam mengko padha ngowahi sapa alladzina muake. Zalamu kang padha nganiaya sapa alladzina qolan ing pengucap. Ghairal ladzi kang sakliyane diucapake. Ghairal ladzi kang sakliyane pengucap, kila kang den ucapake apa alladzi. Ghairal ladzi kang sakliyane pengucap, kila kang den ucapake apa alladzi. Lahu maring kaum Bani Israil. Panzalna mongko nurunake sapa ingsun. Panzalna mongko nurunake sapa ingsun alal ladzina ing atase wong akeh zalamu kang padha nganiaya sapa ladzina. Rijzan nurunake rijzan ing siksa. Minas sama'i saking langit bimakanu sebab oleh ana sapa ladzina bimakanu sebab oleh ana sapa ladzina iku yafsukuna
padha iku yafsukuna ora padha taat sapa alladzina, ora padha fasik ora padha taat sapa alladzina. Dan apa namanya, mereka suruh memasuki Baitul Maqdis. Hadil Qaryah maksudnya Baitul Maqdis menurut suatu pendapat mufassirin ya. Tapi dengan membungkuk ya, membungkuk kemudian mengucapkan hittatun. Hittah ya, maksudnya meminta ampunan. Tapi mereka menggantinya, fabaddalal ladzina zalamu qawlan ghairal ladzi qillahum. Maka mereka ya, sebagian orang-orang yang pada zalim dari mereka, dari Bani Israel ya, yang memasuki tidak semuanya ya, itu orang-orang yang zalim dari mereka itu mengganti pengucapnya ya ghairal ladzi qillahum, dengan ucapan yang tidak diperintahkan untuk mengucapkannya. Fa anzalna ya, mengganti dengan hintot apa ya, tidak mengucapkan hitot itu tambah hintot. Meminta gandum maksudnya ya. Kemudian qalan ghairal ladzi qillahum fa anzalna ala ladzina rizam, kemudian Allah menurunkan siksaan dari langit ya, sebab apa yang mereka apa namanya ya bimakanu yafsukun, sebab apa yang mereka lakukan, yaitu pada fasik, yaitu tidak mengikuti perintahnya, supaya mereka ketika masuk dengan membungkuk, kemudian dengan apa namanya mengucapkan hintoh ya, hittoh menjadi tapi diganti dengan hintoh ya, itu hittoh atau hittotun ya, meminta ampunan diganti dengan hintotun, meminta gandum ya. Maka karena fasik tersebut ya, perbuatan fasik tersebut, Allah apa namanya menurunkan siksaan dari langit ya, itu berupa berupa angin apa ya, nanti saya lupa. Wa idzistasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asokal hajar. Wa idzistasqa lan nalikane nyuwun banyu. Wa idzistasqa lan nalikane nyuwun banyu sapa Musa, Nabi Musa liqaumihi krana kaume Nabi Musa, faqulna mengko dawuh sapa ingsun Allah. Faqulna mengko dawuh sapa ingsun Allah, dawuh maring Nabi Musa, idrib mukula sapa sira Nabi Musa. Idrib mukula sapa sira. Biasoka kelawan tongkat sira. Biasoka kelawan tongkat sira al hajara ing watu. Pamfajarat mongko banjur mancur. Pamfajarat mongko banjur mancur-mancur minhu saking hajar opo isna asyara rolas apane ainan sumberane. Opo isna asyara rolas apane ainan sumberane. Qad alima, teman-teman ngerti sapa kullu unasin saben-saben menungso masyrabahum ing panggonan ngombene kullu unas. Kulu padha mangano sapa sira kabeh, wasyrabu lan padha ngombe sapa sira kabeh min rizqillahi saking peparinge pangeran ya, min rizqillahi saking peparinge Allah, saking rezekine Allah. Wala ta'sau lan ojo padha gawe kerusakan sapa sira kabeh, wala ta'sau lan ojo gawe kerusakan sapa sira kabeh fil ardi ing dalam bumi. Mufsidina halih padha gawe kerusakan kabeh. Mufsidina halih padha gawe kerusakan kabeh ya. Bani Israil sakwuse pirang-pirang puluh tahun manggon ana ing ora-ora teh ya tadi. Tansah diayub-ayubi mendung lan nuli didhawuhi supaya mlebu ana ing desa. Didhawuhi supaya mangan sing enak lan didhawuhi yen mlebu lawang desa supaya ADPDP supaya nyuwun lebure dosa. Didhawuhi maca hittah ya. Nanging dheweke kang padha zalim padha ngowahi pengucap ora muni hittah nanging muni hintah, tegese nyuwun gandum.
nuli wong kang padha nganiaya mau padha dituruni siksa saking langit sebab anggone padha fasik ya. Nah, wa idistasqa ya. Bani Israil padha diemutake nalikane Nabi Musa nyuwun banyu kanggo kaume. Nuli didhawuhi pangeran supaya mukul watu. Nah, sakala banjur watu mau mancur-mancur metu banyune. Jadi 12 pancuran. Sehingga saben-saben golongan saking Bani Israil padha ngombe ana ing pancurane dewi-dewi. Bani Israil padha didhawuhi supaya padha mangan didhawuhi supaya padha mangan fil ardi mufsidin hale padha gawe kerusakan sira kabeh. Wa kultum ya. Wa istasqa Musa liqaumihi. Ya. Lan nalika mesti apa namanya Kanjeng Nabi Muhammad diperintahkan untuk mengingatkan Bani Israil pada waktu dahulu ya. Kaumnya Nabi Musa pernah memintakan air ya, air minum untuk kaumnya. Kemudian Allah Nabi Musa memintakan minuman ya, untuk kaumnya. Faqulna drib bi'asokal hajar. Kemudian Allah Allah dawuh mari Nabi Musa idrib bi'asokal hajar ya. Pukulkanlah tokat kamu pada batu. Batunya sebetulnya tidak besar. Ada yang mengatakan sebesar kepala. Ada yang mengatakan ya besar ya. Tapi batunya ada yang mengatakan lembek, ada yang mengatakan keras, pokoknya besar ya. Nah, fanfajarat minhu. Kemudian setelah dipukulkan ke batu tersebut, maka keluarkah 12 mata air. 12 mata air yang mancur. Fanfajarat minhu sanata asyrata. Maka mengalirlah, mancurlah ya. Nah, dari batu tersebut 12 mata air. Ya, 12 sumberan. Kemudian masing-masing kabilah dari Bani Israil itu mengetahui tempat mana tempatnya masing-masing, tempat minumnya masing-masing ya. Masyrabahum ya. Kula nasim makunas di sini menungso, ada yang mengatakan kabilah dari Bani Israil yang jumlahnya ada 12. Kemudian masing-masing kabilah yaitu mengambil air dari tempat minumnya sendiri-sendiri. Pokoknya dengan sendirinya mengetahui si kabilah ini mengambil air minum yang sumberan ini, lainnya sumberan ini. Pokoknya masing-masing mengetahui tempat minumnya. Kulu wasyrabu min rizqillahi wala ta'thaw fil ardi. Allah menyuruhkan untuk kulu wasyrabu ya, minumlah kali sekali makanlah kali sekalian, wasyrabu makanlah mana dan salwa tarsi ya. Nah, kemudian wasyrabu, kemudian minumlah dari wasyrabu dan minumlah ya min rizqillah. Nah, semuanya itu dari rezekinya Allah. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, janganlah membuat kerusakan di bumi ya. Wa idh qultum ya Musa lan nasbiru ala ta'amin wahidin fadulana rabbaka yukhrij lana mimma tumidul ardu min baqiha wa kisaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha wa la tastabdiluna alladhi wa tanabilladhi wa khair ihbitum suran fa inna lakum masaltum wa duribat alaihim zillatu wal maskanah wa ba'u bi ghadabin min Allah dzalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah wa yaqtuluna an-nabiyina bi ghairil haqq la akhirih dzalika bima kanu ya'tad. Wa idh qultum wa kuntum lan ing dalem nalikane matur sapa sira kabeh Bani Israil. Ya Musa, he Nabi Musa. Lan nasbiro mboten bakal sabar ya, mboten sabar sapa kula sedaya.
Lanas biro mboten sabar sapa mboten sabar kula sedaya. Ala ta'amin ing atase panganan wahidin kang macem siji. Ala ta'amin ing atase panganan wahidin kang siji. Bad'u mongko kula aturi ndonga panjenengan lana krana kita krana kula sedaya ya. Lana krana kula ya mesti kula sedaya. Nah itu apa namanya mutakalim malwir ya. Nah, kalau mutakmakil wahdah itu li ya, tapi kalau lana itu kita ya. Nah, lana dumateng kula sedaya berarti ya. Lana krana kula sedaya robaka ing pangeran panjenengan. Yuhrij mongko ngedalake sapa rob. Yuhrij mongko ngedalake sapa robuka lana kanggo kula sedaya mimma saking barang tumbitu kang nyukulake opal ardu bumi mimbak liha saking janganane ard mimbak liha saking jejanganane ard wakil saihalan kerahine arut, kerahi itu timun ya, timun yang besar itu kerahi ya. Wakil saihalan kerahine arut atau timun arut boleh ya. Wafumihalan gandume arut wadasihalan ngadase arut. Adas itu semacam kacang ya, kacang adasnya. Wadasihalan adase arut. Wabasolihalan berambange arut. Ola mongko ngendika sapa Nabi Musa. Atastabdiluna alladzi wa adna billadzi wa khair. Atastabdiluna ana toh padha nyuprih ganti sapa sira kabeh. Ana toh padha nyuprih ganti sira kabeh. Alladzi ing perkara ing barang keng. Alladzi ing barang huwa kang utawi alladzi iku adna luwih ala biladzi kelawan barang wa kang utawi alladzi iku khairun luwih bagus. Ihbitu padha manggono sapa sira kabeh. Ihbitu padha manggono sapa sira kabeh misra ing tanah Mesir. Painalakum mongko temestune mongko sak temene iku tetep keduwe sira kabeh. Painalakum mongko sak temene iku tetep keduwene sira kabeh ma utawi barang sa'altum kang nyuwun sapa sira kabeh ing ma. Fa innalakum mongko sak temene iku tetep kedune sira kabeh ma utawi barang sa'altum kang nyuwun sapa sira kabeh ing ma. Wadribat lan didadekake. Wadribat lan den didadekake alaihim ing atase Bani Israil apa azillatu kainan utawa ino apa azillatu ino. Wal maskanatu lan kemiskinan ya. Waba'u bighadabi minallah. Waba'u lan padha bali sapa Bani Israil. Waba'u lan padha bali sapa Bani Israil bighadabin kelawan oleh bendu minallahi saking Gusti Allah. Zalika utai mengkono-mengkono oleh bendu. Zalika utai mengkono-mengkono oleh bendu iku bi annahum sebab temestuhune Bani Israil. Iku bi'anahum sebab Bani Israil atau sebab tamastuhune Bani Israil iku kanu ono sapa Bani Israil iku yakfuruna padha kafir sapa Bani Israil. Iku kanu ono sapa Bani Israil iku yakfuruna padha ono sapa Bani Israil iku yakfuruna padha kufur sapa padha kafir sapa Bani Israil. Bi ayatillahi kelawan pira-pira ayate Allah. Wayaktuluna lan padha mateni sapa Bani Israil annabiyina ing para nabi bighairil haqqi kelawan tanpa alasan kang hak. Bighairil haqqi kelawan tanpa alasan kang hak. Zalika utai mengkono-mengkono oleh bendu. Zalika utai oleh wadzalika utai mengkono-mengkono oleh bendu iku bima asau sebab oleh padha ndosani sapa Bani Israil atau sebab oleh padha duraka sapa Bani Israil utawa bima asau sebab oleh padha ndosani sapa Bani Israil iku bima asau
sebab oleh podo dosani ya sapa Bani Israil ya sebab podo duraka sapa Bani Israil. Wa kanu lan ana sapa Bani Israil iku ya taduna padha ngliwati batas. Iku ya taduna padha ngliwati wates. Ya. Wa idh kuntum ya Musa lanasbira ala ta'amin wahidin. Bani Israil didhawuhi supaya padha eling. Supaya padha eling. Maka Nabi Musa apa namanya? Bani Israil didhawuhi supaya padha eling nalika dheweke padha matur marang Nabi Musa kang surasane kawula sedaya mboten sabar. Kita sedaya atau kawula sedaya mboten sabar namung keparingan tetedan wernis tunggal inggih menika manna lan salwa. Panjenengan supados nyuwunaken dhateng pangeran supados pangeran ngedalaken cecukulanipun bumi. Ya, supados pangeran ngedalaken cecukulanipun bumi, jangan-janganan kerahi itu ya timun besar tadi ya timun, gandum, adas lan brambang. Nalikane Nabi Musa nalikane Nabi Musa ngunandika mbah lan brambang. Nalika Nabi Musa ngunandika Bani Israil ya, kemudian Nabi Musa mengatakan Bani Israil ya apa sira kabeh kepengin perkara kang luwih enak kok ijoli perkara kang luwih bagus ya. Perkara kang luwih enak kok ijoli perkara kang luwih bagus. Nalika Bani Israil padha ngotot tansah andesek marang Nabi Musa, Gusti Allah taala nuli dawuh kang surasane padha meduna sira kabeh manggon ana ing Mesir utawa ing kota. Ana ing kono sira kabeh bisa oleh apa kang sira suwun. Ana ing kono ya maksudnya ana ing kono sira kabeh banjur padha ino lan miskin lan bakal tampa bendune Allah taala sebab anggone padha kufur marang ayat-ayate Allah lan oleh padha mateni para nabi tanpa salah kang kaya mengkono mau sebab anggone padha dosa lan Bani Israil panci padha nganiaya ya Bani Israil pancen padha nganiaya. Bani Israil ya sebetulnya diberi banyak sekali kenikmatan yaitu diberi makanan yang seperti makanan surga yaitu manna dan salwa. Tapi karena makanan tersebut itu saja ya mereka merasa bosan ya. Mereka merasa bosan ya. Ada yang mengatakan saya nanti bisa mati kemanisan karena selalu minum memakan mana ya mana itu manis seperti madu ya kalau minum makan mana terus ya nanti bisa diabetes ya mati karena terlalu sering minum makan manis ya. Dan mereka protes ya lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'ulana rabbaka yukhrijna mimman tubitul min baqya wa kifaiha ya kami tidak bisa sabar dengan hanya makanan satu macam saja fad'ulana rabbaka yukhrijna maka panjenengan donga untuk kita semua ya donga pada pangeran panjenengan untuk kita semua yukhrijna maka Allah atau Rabb akan mengeluarkan untuk kita mimatum bitul ardi dari apa-apa yang dikeluarkan atau ditukulkan ya oleh bumi ya yaitu dari sayur-sayuran mimbakliha wakisaiha dari timun ya termasuk sayur mafumiha ada yang mengatakan bawang putih ya tapi di sini dimaknani gandum mafumiha dan gandumnya dan kacang adasnya wabasoliha dan berambangnya. Pokoknya semua saya sudah bosan kami sekalian itu dengan hanya macam makanan satu itu bosan ya. Nah, padahal sebuah di suatu padang yang
yang tandus, ya. Kemudian tidak ada tumbuh-tumbuhan, ya. Kemudian diberi makanan yang berupa manna dan salwa, itu sudah nikmat sekali, ya. Tapi mereka merasa kurang, pengen memakan sesuatu yang berbeda, yaitu dari hasil bumi, apa yang ditumbuhkan oleh bumi, ya, dari hasil bumi. Jadi sayur-sayurannya atau kerainya, timunnya, ya, dan lain sebagainya. Qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi khair. Kemudian Nabi Musa berkata kepada kaumnya, apakah kamu meminta ganti sesuatu yang rendah diganti dengan billadhi huwa khair, ya. Ya, apakah kamu meminta mengganti sesuatu yang mengganti sesuatu yang bagus dengan sesuatu yang rendah. Nah, maksudnya sebetulnya seperti itu, ya. Atas tabdilun alladzi qadana billadzi huwa khair, ya. Sesuatu yang rendah diganti untuk sesuatu yang lebih bagus, ya. Harus lebih apik duwe manna dan salwa, kamu meminta malah makanan yang lebih rendah. Nah, kemudian ihbitu misra. Nah, maka Allah menyuruh mereka untuk menempati sebuah kota atau desa namanya Mesir, ya. Fainalakum maka kamu akan mendapatkan apa yang kamu minta, ya. Di kota itu kamu akan mendapat apa yang kamu inginkan. Mudribat alaihim dzillah wal maskana. Maka Allah menjadikan mereka menjadi hina, menjadi miskin, ya. Mereka dijadikan miskin dan hina, ya. Waba'u bighadabin minallah, dan mereka kembali, ya, dengan membawa bendunya Allah, bighadabin kelawan bendu minallah dari Gusti Allah. Dan kabi'anahum kanu yakfuruna bi ayatillah, ya, mereka mendapatkan bendu dari Allah karena kekufuran mereka dengan ayat-ayatnya Allah. Kemudian juga mereka membunuh para nabi tanpa hak, ya, karena Bani Israel itu memang terkenal membunuh nabi itu banyak sekali, ya. Sampai sekarang pun kelakuannya itu juga tidak ora karuan, ya. Di Palestina itu kan, ya, Israel, ya, itu merupakan, ya, Bani Israel itu yang maunya di Israel itu, ya, di Israel. Nah, itu memang orangnya seperti itu, ya, tidak mengikuti aturan, ya, tidak kepengennya sekarepe dhewe, ya. Wayak tuluna, dan nabi-nabi yang mengajak kepada kebaikan itu pun mereka bunuh karena tidak sesuai dengan keinginan mereka, ya. Sampai sekarang pun itu, ya, mereka juga membunuh warga Palestina, warga Lebanon, ya, dibom, ya. Dan macam masing-masing tetangganya itu Beirut, ya, itu juga diserang, ya. Membabi buta, tidak mengikuti aturan dunia maupun aturan apa-apa, diterjang, semuanya itu diterjang. Itu memang kelakuannya Bani Israel dari dulu. Nabi saja dibunuh, apalagi orang umum, orang awam seperti sekarang ini, ya. Dzalika bima suwakanu ya'tadu. Mereka mendapatkan ghadab, ya, mendapatkan kemurkaan Allah sebab kekufuran mereka dengan ayat-ayat Allah, dan juga sebab mereka membunuh para nabi tanpa hak. Ya, kalau sekarang, ya, mendapatkan murka dari Allah karena mereka membunuh orang-orang yang tidak berdosa, merusak membuat kerusakan di dunia. Dzalika bima asawakanu ya'tadu. Karena mereka itu duroko, yang menentang aturan-aturan Allah, ya. Wakanu ya'tadun, dan mereka juga melewati batas. Kanu ya'tadun. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.